Wadidaw teman-teman, lihat ada pesawat, dia terjebak kayak sih habis tebas langit teman-teman. Turun darurat, ayo oleh polisi, mobil ambulans segera bantu mereka, bantu pesawat. Yuhu, bantu. Wah, kamu juga jangan ikutan cebur teman-teman. Lihat mobil ambulans juga ikut terjebur teman-teman. Tolong harus bantu pemadam kebakaran. Siap, luncur. Wah, dia juga ikutan terjebur teman-teman. Tolong teman-teman, siapa lagi yang mau bantu teman-teman? Tim Tayo juga pasti akan membantunya. Cepat bantu. Wadidaw, dia ikutan terjebur juga teman-teman. Selanjutnya juga mungkin dia bisa membantu. Wadidaw, tolong juga. Kamu tuh ada aja ya, saya yang bantu. Wah, McQueen dia langsung terjatuh ke bawah teman-teman. Siapa lagi yang bantu ini? Wah, mobil monster siap bantu. Wah, kamu juga malahan ikut-ikutan. Mobil polisi bantu. Siap. Wah, remnya blong teman-teman. Jangan lupa teman-teman, segera dibantu. Robokar juga sama. Pesawat tempur datang. Wadidaw, dia malah menabrak mobil polisi. Tolong. Yang bisa menolong adalah mobil tank baja. Ya, saya bantu. Saya tarik. Wadidaw, banyak kotoran kita, banyak pelumpunya. Ayo kita bersihkan dulu. Wadidaw, pemadam kebakaran bersihkan. Wadidaw, mobil polisi juga. Wadidaw, segera dibersihkan teman-teman. Segera bantu teman-teman. Ini mau pesawat tempurnya, kamu harus dibersihkan dulu sebelum bertempur. Wadidaw, kamu juga mobil ambulans kok malah ikut-ikutan masuk ke danau. Iya, maaf, saya tidak tahu remnya ini belum. Kita diperbaiki dulu remnya. Wah, ini juga kamu harus bersihkan dulu dari lumpurnya. Wadidaw, Tayo segera bantu. Ini McQueen juga. Wow, basah McQueen. Tolong, tenang, kamu sudah diselamatkan mobil monster. Wadidaw, lihat teman-teman, yuk kita bersihkan. Wah, harus disiram ini pesawat karena besar sekali. Wadidaw, teman-teman, jangan lupa dibantu dan di subscribe dulu Toyka 2. Kita harus bersihkan mainan pesawat ini karena pesawatnya itu besar, kita harus banyak waktu. Jangan lupa di subscribe teman-teman. Yuhu, Toyka 2. Yuhu.